Dah. Bantay kayo mo kuha na. Pagat na ko. Tago ay. Dah. Tambot. Ha? Oh. Patah. Nagsaano? Titin mo pala eh. Sabi ko suksok. Utok eh. Yay. Okay.
Magpakilid eh. Gusto ka ng mga kuhan? Mapaw yapon. Habit. Ada ada. Keraan may kasaga ni. Ada ada. Ya. Okay. Apa yung gagmay ka do pod? Para di ako may lapatingan. Sama na ba yung pituho na dyan? Tara. Ay! Gamay mo isa. Isa rin. Gamay mo itong isa. Sagdan. Ano malinig dandan bin? Masa dapat? May spot yang itu tuh? Gana.